Lamsogo sir nono puila swkangno Khorang The Voice channel o. Lamsogo khulumo Khorang The Voice o. Khorang ma rwlainai, voice ma tisalainai. Ani kaisa nono lukurokni wngwi kok swngmung. Nono kwbangma borokno kebo ba chajago, kebo ba chajakya, negative positive trolls tongo, keboni ba supporting tongo, keboni ba unsupporting tongo. Question hwnkha hwnkhe tabuk raise khlaio, nini channel jorani news o chwng nugwi mano, social media o kwbangma nini content nwng kwbangma borokno bar sariwi khaio hai hwno. Nwng pre-plan hinjago, mane phwrwngwi khlai hinjago. Hinkhe amo hai rok kwcham kwcham kwbangma kok rok nwng bai jora malaiya, sepmain bai swngya. Abono wngno swkang puila nwng sakhe chanai lukurokno. Nai nai di do. Year poriborton wngmani sate sate borok rokni uansukmung, borok rokni interest phaimani abo change wngo. Hinkhe chwng Tripura o maximum chwng nugo, ground report, maitwi ground report mwkhang nukjagwi news khainai ama hai tongo hwnphano kisa kom. Hwnkhe social media tabuk YouTube phaimani yagulo kwbangmano chini Tiprasarok bo age kom tongmani, tabuk hwnkhe kwbang khlai phaikha. Hwnkhe aroni bisingo maximum no chwng interview bomo hai nuk hwnkhe mwkhang nukjakyawi bwskango bachawi tabo nwng nai tongma hai. Question swngo, hwnkhe practical kwrwi hai, practical kwrwi hai. Hwnkhe borok rok entertain, borok rok bisirbak bahai khe, bahai khe bwkhao hap. O scene no je jaga nwng news tisai tongo, abono buchinani thang hwnkhe borok rok kwbang kokno bwkhao hapnani hwnkhe nwng tabrom di, social media platform o chwng naisik naikhe movie, mane film rok, film rokno chwng naisik naikhe hwnkhe film hwnkhe nwng a jaga practical bo tongo, action bo tongo, joto tongo, bro joto everything khlai phunugo. Hwnkhe aboni bagwi film no hwnkhe remember bisi muito tongrwgo borok munsorok. Hwnkhe nwng je ano question khaikha, kebo short movie hai khe norok news khaio ba entertainment khaio, borokno bar sario hwnmani. Hwnkhe tabuk romdi example ang rwano, tabuk o kua o borok thwikya hwnwi khoroksa ang interview naina thangkha ta, ram phano wngkha bo thwikya. Hwnkhe a jaga o ang ground report khaina thangkha hwnkhe o kua o borok thwikya hwnkha hwnkhe bahai khe borok thwikya himdi tho aro nainai ang thangkha. Hwnkhe khe o thwi phuru o buisa o hai khe se thwikya, mane yakong swbai se bwtharjakha, hwnkhe bahai khe swbaijakha, da bai bwtharjakha, hwnkhe da bai hai khe tanjakha. Abo public rokno taibo busi rwnani bagwi ang khe sob somoi chaitogo, abono practical o phunuknani sob somoi. Theory bai practical kwnwino tongkha wngkha hwnkhe public rok bisi interest bo wngo, tei je news no naiwi kaham khe bo busi mano. Chini mission tamo ba, je kunu kaisa news no chwng khlainani thangkha hwnkhe abono buchi ri soknani abo chini kam. Hwnkhe amo hai khe je news khaimani chwng practical bai, theory bai, kokthai bai khai o jaga girok, omo hai khe girogwi thwikha hwnkhe bomo hai khe girokha, amo hai rok chwng phunukha hwnkhe baksa borok chajaknai tongo, baksa chajakya tongo, sob borok no chajaknai amo hai kok ya. Phiya ba ang je ani bektigoto hwnkhe ang kebono chajakya hwnma kwrwi, kebono jolimani kwrwi. Tumungno nwng ani o action rokno ba ani news khaimani rokno naithokjakya, hamjakya hwnkhe nwng ta naidi, je hamjaknai nainai, omo hai ta. Hwnkhe phiya ba je short movie ba omo hai borok munsorokni kaisa kaisa media house jani jar mission, jani jar news khlaimani style jani jar alada wngwi manano. Tabuk romdi ang Mongol Koloi ani jorani news ang news khaikha, tei kaisa laibuma khaikha, tei kaisa chini jorani kokpa khaikha, tei kaisa dal bidal phano khaikha. Abo jani jar house jani jar matter khai, borok bomo hai khe news khainai omo hai ta. Hwnkhe aboni bagwi bui jesphano jolwi tongdi, ang do kebono joliya. Ani media line o ano jesphano kotoi tongdi, ang ektano mane borokno hingsa khai borokno jolimani slai nakarwi hamjakmung, hamjakmung si chwng tumna nang, omo hai ta. Hwnkhe aboni bagwi short, mane omo hai khe bar saru, ta saru, omo hai rok hwnkha hwnkhe, mane ani style ani alada, omo hai ta. Hwnkhe bui teibo kok tisa obo belai lai obo hai khe chaya swngwi simi no man bwla. Tamoni bagwi aswk thwimani phano wngkha ba hamjaklai kaklaimani bulaimani wngkha. Tamoni bagwi aswk acting hai khe khairi amtwi hai rok kok swngmung ta. Tamoni aswk girok ri nwng tamoni bagwi borok loge girok kha kheto rogo thwilai phuru rogo tamoni bagwi aswk nwng nara rogo chwng berano amo rok bomtwi nwng amo lukurok. Naidi. Kok pirna muchung. Tripura o jara achaiwi tornai, jotono saimano Tripura ni condition. Tripura o aaj porjonto bwtharjakmani phano wngkha ba kaisa tabo public rokni development ni phano wngkha, kaisa road development wngya phano wng tongkha, ba kaisa jekunu any mane justice maya. Amo hai maximum no Tripura o murder khaijakmani phano wngkha, jesphano wngkha mane unjustice mang. Hwnkhe normal news khai rwo, saroi rwo, abo kuno action wngya. Hwnkhe je family o je gothona wngwi tongo, borokni hwnkhe mokolni mwktwi yorsini yorwi borok mane justice manphlaiya mo hai. Hwnkhe chwng tamo khai ah jaga news ni bwkhaktwi phano public rokni mokolo nojor rwui, tamo normal news khai khe twi obo interest wngya naiya, bui o fact no bujiya hai yakarwi rwo. Hwnkhe chwng chaitokukmani hwnkhe ekdom bwkha dukhu nangwi tongmani, omo hai khe dukhu nangwi tongo. Abo public rokni thani o chini news ni bwkhaktwi phunugwi rwo. Hwnkhe ah jaga hwnkhe bui sono swi musuk ba jesphano hai khe da khaina nang news no, hai khe bo khai mano, hai rok phano sai man ta. Hwnkhe aboni bagwi phunukmani abo lukurokni bwskango ba je nainai rok bwkhao jemon feeling phainai, mane omo hai jorao, o situation jorao, mane mwswkha dukhu nango. Ei obo lukurokni bwskang tubunani bagwino borok bo haino chwng saya phano borok je news chakjaknai, je question khaijaknai, je chwng luku twi swngo, borok se abo apni saino borok bo omo hai mane kaisa motivation, mane o jorao omo hai phai thangwi borok bo khlaijak twi wng thang tako. Hwnkhe chwngbo swngte, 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 swngte hwnkhe borok amo hai wngwi thang tako. Hwnkhe ah jaga hwnkhe omo hai rok kisu scene nugo ta chini news o. Social media o nugwi mankha, abo haste gwnangwi jora kaisa kwlwi thangkha. Abo wngkha nono kaisa majra berjakmani, nini sakao kaisa allegations phaimani je o rang chalaimani hinwi koktwma belai kheno nukha. Tini jora kwdwkmani yakulo phano nono o kok khurwi swngjak phina khlai hinkhe nwng obono srai srai tabuk bo bahai khe lukurokno nwng kok saphinai, mane kisa sai khwnari khe chanai chini o channel ni bisingtwi. O jaga phal hwnwi TSR bai je kok bangmani. Amo, abo tabuk bo bahai khe solution wngkha. Abo wngkha naidi, ang Mongol Koloi ani thani no hordi boro ba omo hai sanja jora call sok paikha. Khoroksa TSR bo Bisramgunjo gandaro bo jaga paimani. Hwnkhe bini jaga paimani no rang bano rwi paikha, kintu bini jaga no bo dokhol khai maya. Hwnkhe ah jaga bo sao o ganda gini ni je land mafia rok bai borok thansa khlaiwi o TSR no justice riya wngwi tongkha. Bini orthoso bini kolomtwini rang bo chakri khai je duty khaiwi rang abo bai bo je jaga uansuk suji paimani. O jaga no niji paitwtwi si bo unjustice wngwi tongkha. Hwnkhe bo court o bo thangkha, police o bo thangkha, kunu justice maya amo hai ta. Hwnkhe yagulo ano call khaikha, "Sir, omo hai, omo hai gothona, nwng kisa news khai phaigradi." Kintu o TSR no ang teibo siniya, kunu biya, borok ani thani call khaiwi o news tisadi hinwi ano samani bagwi ang thangwi tisaikha. Hwnkhe ani video bo nukha o TSR ni je jagani no bepar no twi ang je news tisamani. Hwnkhe aboni yagulo tamo wngkha, aboni yagulo o TSR sao chwng, "Sir, norok news tisama bai simi ani kunu justice wngliya. Tumungno nini sinai nuknai ba kisa powerful borok ba prosasono kok khwnarwi mano, SDM no kok khwnarwi mano, ba kaisa power tongkha hwnkha nwng amo hai borokno twi phano samung khai ridi, amo hai ta." Hwnkhe ani kamba tamba, ang to news simi se khlai rwi mano, ang to bono marnai, hai marnai ba gundagiri abo da ang kunu dino khai maya. Ani do je YouTube ni je news ni raida twi je phunugwi simi se rwi mano lukurokno amo hai ta. Hwnkhe aboni yagulo Rajesh Tripura no bo sao, Rajesh Tripura mane omo hai jagani no bo kagoj rok khai hwnwi sao ba jagani no twi bo onek kisu solution rok khai mano omo hai rok bo gosikha ta. Hwnkhe aboni yagulo ang sakha aborokno, norok posondo wngkha hwnkhe o Rajesh Tripura bai kok salai norokni o jaga no matter no twiwi tumungno bo kam khai mano hwnkhe bo bai kam khai di. Khai maya hwnkha hwnkhe abo ani dayi kwrwi amo hai ta. Hwnkhe tamo wngkha Rajesh Tripura ni office o borok thangkha, bihik thangkha, bwsai do phailiya duty tongo hwnwi. Hwnkhe ang no phunugwi akowi Rajesh Tripura nogo rwui borok salaikha. Salaimani yagulo, "He sir, bo khlai manai bini confidence tongo, kok samaro akomaro joto." Hwnkhe agree wngkha. Hwnkhe aboni yagulo bo police bai borokni part borok wng tongkha, kam khailai tongkha ta. Hwnkhe yagulo ekdin salsa Nwng aro jaga o kwrwi kha, A jaga ang kwrwi kha. Borok bai malai ri rikha, Bas boro samung khailai. Bai khe ulo rangni kebengmungo phaiphikha. O rangni part ang phai tongo. Hwnkhe tamo wngkha Rajesh Tripura no boro puila offer khaimani hwnkhe, police rok bai salaiwi akowi, jate aro o je bono jaga riya wng tongmani land ni je bepar, hwnkhe borok bai khlaiwi borok o land o solution khaina bagwi police bai salai solution khainani prothomota. Hwnkhe a samung cholti twtwino ekdin salsa, cholo Mongol, o Bisramganj borokni jaga no nai phailainai hinwi ano dwlang thangkha Rajesh Tripura, bujikha. Hwnkhe dwlangwi thangkha hwnkhe tamo wngkha, ayang Bisramganj twi khe guriwi akoi Jompui twi khlai o TSR rok hwnkhe Jompui o tongo. Hwnkhe o Jompui borokni bara tongo ta. Hwnkhe borokni bara o habrikha. Hwnkhe ang bo tongo a dino Rajesh Tripura bai ta. Hwnkhe bara o hapmani tamo wngkha, bara o kok salaikha borok. Hwnkhe Rajesh Tripura sao a jora ang kunu sama kwrwi. Ang to just bini loge simi hai cha nwngwi twi nwngwi tong ta. Ang to kunu power bo kwrwi, amo hai land tan rokni bepar ang kunu saibo maya. Hwnkhe Rajesh Tripura sao hotak sakha borokno, norokni jaga kagoj ang khlai rinai, norokni bumung khlai rinai, hwnkhe khe jaga teibo dam kha phalwi mano, tei norokni isa wngnai. Amo hai ta. Hwnkhe o jaga hwnkhe to borokni bumung twi khlai maya kho borok buini aro paimani ba. Hwnkhe tabuk norokni bumung twi se khlai sinai hwnkhe ba borok ekta lub nangwi thangkha. Hwnkhe o jaga tumungno khainani hwnkhe 1,15,000 nangnai rang hinwi sakha. Hwnkhe ownership change khainani sakha. Ownership change khainani. O land ni. Land ni bumung khlai risinai o TSR ni mungwi. Hwnkhe tei aroni je land mafia rok tei kunu khai manliya. Borokni mungwi sing sinai hwnkhe ba kagoj. Hwnkhe borok khub chajakha. Kintu ang nono jaga kagoj khai rinai, ang hwnwi ang jibono gosiya jaga. Ang sudu cha nwngwi chupchap hain simi tong. No, abo bro kwnwino bro salai ama khe wnglai ta. Hwnkhe yagulo tamo wngkha, age puila news tisa phuru, puila news tisa phuru, news tisamani thokni dam, ako dam hwnwi bro ano 1000 to 2000 riman tong. Hwnkhe ang to ageni simi twino TSR bai sinijak. Hwnkhe Rajesh Tripura to kwchar se phaimani. Hwnkhe age no tongo hwnwi tamo wngkha o Google Pay number je age bo ano rang send khaimani. A jaga o 1,15,000. Abo ani account o direct rikha borok. Hwnkhe ani account ni loge loge no ang to o news naikha hwnkhe nuknai ani news o je ang rang ri phuru tamo tamo wngkha. Hwnkhe o Rajesh Tripura ni 1,15,000 abo joto Rajesh Tripura no ang transfer khai rikha. Hwnkhe yagulo tamo tamo jono kelenkari wngwi Rajesh Tripura romjakha. Hwnkhe romjakha khe Rajesh Tripura no aro bro je rang rimani, jaga kagoj, jaga kagoj do Rajesh Tripura khai ri manliya. Hwnkhe o rang no Rajesh Tripura no aro bro manliya hinwi sai mankha. Rajesh Tripura jail o se habwi tongwi kha. Hwnkhe aboni yagulo police station thangkha Rajesh Tripura romjak phuru. Hwnkhe aro bo bro kunu malai de mankha, manliya, ang romjagwi se tongkha, ang norokno bai khe rang rwnai rok hwnjak khna Rajesh Tripura bai. Hwnkhe bono romwi maya wngwi, yagulo hwnkhe ano aro phaikha bro. Ano romkha ta. Mongol ang Rajesh Tripura saimaya, nini Google Pay o se ang rang rohor transfer khaio, o rang nwng se ma rinai, ano pressure khaikha tako. Hwnkhe ang saka, er pore hwnkhe bro FIR khaikha thana o ta. Complain khaikha ta. Nini mungwi da khlai? Ani mungwi tei Rajesh Tripura ni mungwi khaikha. Hwnkhe bro ni proman hwnkhe je bro 1,15,000 rang transfer khaimani, o transfer no phunugwi Mongol ni account si rohoro bono ma rinai, amo hai ta. Hwnkhe ang khwiyo kwchai thangkha kwchar majao, kintu o rang to ang ek taka pho ma chaya kunu ya, just ani account simi se use khaijak sio. Hwnkhe ani aro bro rohormani ang Rajesh Tripura no rohorkha, amo hai ta. Hwnkhe tamo wngkha bro onek pressure khaikha, hwnkhe police rok no sakha, police rok ringkha, hwnkhe ang bo thangkha, salaikha, kokha, thik ase, puila first ni simi twi o TSR bai ang se malaimani. Hwnkhe boni no solution khaitwng khaiyatwng ang se puila news tisamani. Tar mane no o TSR ani borok, ani client ba ani kaisa ano asawi ringmani bo, boni o jaga no solution wngnani hwnwi. Hwnkhe ang obono uansugwi, thik ase, 1,15,000 o rang ang ri rinai. Rajesh Tripura ulo yogwi phaikha chwng abo bo bai kwnwi salai phano jespa matter wngnai hai ta. Hwnkhe yagulo ang ekdom online twi tei cash kisa khlaiwi brono rang riwi, brono je broni tension wngwi tongmani ba okomani abo brono solution khai rikha. Hwnkhe solution khai rikha hwnkhe jaga kagoj nwngliya nwngliya. Hwnkhe yagulo tamo wnglaikha abo ang tei saimaliya, tobe bro ani account o rohor hwnwi bro je ano allegation karimani o rangno ang brono joto fulfill rwui omo hai khe bro bai bari paikha tai omo hai. Hwnkhe o jaga khoroksa borok injustice wng tongmani ba justice maya wng tongmani ba bono news ni bwkhak twi phano chubai bini o jaga no khlai de rwi mano hinwi omo hai khe uansuk tano kwcharo ang se ulta khwi kwchaui ulta ani rang se rwi ma rwsio. Hwnkhe tabuk do Rajesh Tripura ni thani ang je rohormani ani aro bo proof tongo, news o bo nukkhna. Hwnkhe tabuk Rajesh Tripura ni aro se ang o rang manthai, omo hai wng tongkha tako. Hwnkhe abo mwtai rok sisinai bini aro dati mano maya, omo hai ta. Belai kheno hambai, lai thangjak jorani koktwma rokno hai khe sai khwnarwmani bagwi.